Kamot sa wala taas. Pikas na pod. Yang duha. Yang tiil. Pikas tiil. Duha. Yang ambak. Abante. Yang atras. Tuyok. Palakpak katulo. Oh. Ikaw ka, sige. Tara tugtog. 1, 2, ready. Go. Taas. Pikas. Duha. Tiil. Pikas tiil. Duha na pod. Ambak. Atras. Tuyok. Palakpak. Balik. Sana. Pikas pod. Duha. Tiil. Tiil. Duha. Ambak. Atras. Tuyok. Palakpak. Yay! Sunod. Balik. Ayun lang sa kawa. Patulog po sang running. Katong dagan, baklay. Sige, isa. Sige. Ano pa? Dagan. Sige. Kana. Wala sa itugtog. Dagan. Sunod. Balik sa punta. Baklay. Oh. Balik. Jump. Di pa. Sunod. Hop na po. Paglayat. Sunod. Ito sunod. Slide. Slide. Sige. Buta ng tugtog. Dira ka, Audrey. You want to ready? Go! Running! Atras! Baklay! Sunod! Basta po!